Jatuh. Jatuh. Oke, jatuh. Mari kita ambil. Dibuat aja baru kena itu bawah tuh. Tembak. Itu bawah tuh. Bawah tuh. Lah itu. Pertama kita hari ini. Nah, itu dia. Mantap. Banyak dia, guys. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Terbang dia. Jatuh. Tidak. Gitu, guys. Tembak lah. Benci tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap jatuh. Masih ada lagi di atas tuh. 1, 2. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap jatuh. Mantap 2 ekor. Mantap. Kepak kan ini. Masih ada 2 lagi. Nah, itu dia. Masih ada 2 lagi tuh. Datang lagi tuh. Mantap jatuh. Masak bulu itu. Itu dia. 1. Tadi ada 3 ekor tadi. Mari kita cari lagi. Kok melendati tadi, Mara?
Banyak itu lihat. Banyak data lihat. Banyak buah nanti lah kalau tembak je lah. Jumpa nembak je lah. Leh. Oke, cuman untuk satu ekor yang ketemu. Ditembak lagi ada di atas. Ada di atas itu. Datang lagi dia. Masuk ke kamera dulu. Itu satu ekor itu. Tadi ada 3 ekor sana tapi nggak kelihatan. Itu pasang aja dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Terkunci pula. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap jatuh. Aduh. Mantap jatuh. Cari poin dulu. Nah, ini dia poin kita. Alhamdulillah ketemu juga. Nah, ini dia. Mantap. Itu ada 3 ekor itu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Jatuh. Iya. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Itu. Tanah tuh. Jadi topek ini. Pas kelui boleh ya. Kelui ya. Oke, sekian dulu video kita hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.